Ber ka apwoyo co latin kam lawota in iconi ni wacito ka tic ber tin amiti waloko ki i lok pa ladit Professor Dokta Olara Otuno ma oloko i memorial service pa Jaramogi Oginga ki i Kisumu gang pa jo luo ma tye i Kenya meno Nyanza province kong wanenu lok-ki. Then let me say this, before Jaramogi, Bobby Marley said and sang, We cannot sing the Lord's song in a strange land. We cannot sing the Lord's song in the land of not yet Uhuru. Jaramogi particularly provided this dirge, this soul searching, this creed occur because of the wholesale plunder that some of our leaders are doing to our country. Not corruption. Corruption is a polite word. Wholesale. Ci ineno lok eno ni ah, olaro punu tye ka waco ni lok ma Bob Marley yam owaco ni how can we sing a loud song in a strange land lweny mubedo mwaka pyeraryo i Acholi-ni oweko pud wan watye i peko atin medo ki lweny kare mudong nyo wiwa gupo bene ni ojok oweko wan ocito gang ci dong wan dong wacako wero wer kuc nining wacako balo cammo wacako potingo wacako balo ciling ma watiyo mere tidi nio waero mato kongo alany alany nining myero wanen ni Waplanning gin mo wanongo maber, walok lok me neno pi kelo kuc, kuc ma ada ma nongo lonyo tye iye en aye gin ma myero watim meno pe dong wacak nyatte ni wan dong wagwar dong nongo wapwot calo lamomolo en aye tyen lok pa lok pa Bob Marley ma olar tung okati kwede dok bene an gin awaco ni mecejja botwu en eno apwoyo in me neno dong wabinen i vidios mukene ka ci i subscribe apwoyo.